Ia, bula re. Dola. Bula vinaka. Bula maleka. Dola vina. Malo e. Na kena sa tekivu me vakadeguci tu kina ko madua na porokaramu vakarautaki qo, na Qoli Vakamatau. Na gauna qo, dai siga ni vutu ni Vukelulu, na ika-6 ni siga ni vula qo o Julai, 2022. Eda vakavinavinaka kina vakalevu ni rau tiko ena noda valeniwalesi ena siga levu nikua. E dua e sega ni vulagi ena noda valeniwalesi, Maciu Mulai Tamana, vakatalega kina vei Letia Tamata. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu ni rau tiko, vaka kina na soqosoqo ni Sea Change. O raici mataqali ni bulabula vinaka sara tiko ni gole tiko mai ena vuli ko noda vanua. Me ra na qai talanoa toka vei keda ena vuku ni veika eratou vakadinadinataka, eratou vakasokomuna mai, eratou lesu tiko mai ena vuli ko ni noda vanua. Gadreva meda na vakabula sara mada yani vei Letia Tamata ena siga levu edaidai. Sa bula vinaka. Bula, ni bula vinaka Netani, bula vinaka na dau vakarorogo tiko mai na gauna ni valeniwalesi na Qoli Vakamatau, ni bula saka na veikorokoro, veitikina, vakabibi na kemuni na dauqoli, na veikorokoro vakaturaga. Sa dina. Turaga Mataka? Mata, ni bula vinaka. Sa na muri tale tiko na vakabula vei ira na noda turaga bale, marama bale. Ena yasana e 14 ena noda vanua. Da vakatudaliga tiko mai ena vatavata ni veitalanoa ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ka da vakanuinui vinaka tu ni na rawa vinaka na veitalanoa ka vuavuai vinaka na veika kece tu na mai veitalanoataka ena yakavi nikua me baleta na ulutaga sa toka matanitu. Vinaka vakalevu sara. Na ulutaga e toka oqo, na qoli butako kei na revurevu ni qoli bogi. Na veika dou sa vakasokomuna na soqosoqo ni Sea Change, mataqali, au kila ni dou sa veivakararamataki tiko ena veiyasana e 14 na noda vanua. Ka vakauasivi na nomuni sa qai gole tu ga mai qo ena vuli ko noda vanua. Ni sa na vakaturaga o Macuata. Era noni talanoataka mada ga vakalekaleka me veiwekani vata kei na ulutaga edatou na tara tiko ena siga levu nikua. Na vakalevu mataqali, au kila ni na ulutaga tou nanuma me tou mai veitalanoa kina ena yakavi nikua, e na vakanananu ga ni kedatou se qai lesu mai Macuata, me vaka ni sa vakaraitaka. E va na koro keitou a veiqaravi kina ena loma ni macawa sa oti. Na koro Tubu, o Korotubu, ena tikina o Sasa. Oti ya keitou lele koso i Kia. Sa dina. Ena o Kia, na koro o Yaro. Mani dewa sara yani Kavewa. Yanuyanu toka ena vualiku kei Kia. Sa dina. Ka mani keitou mai vakoti sara tiko i Lakeba, na koro ena tikina o Namuka. Ka levu na ka talei, na veisiko vanua tu, da veiwekani. Dina. Veisemati tale tu vei iratou na nodatou mai na vualiku, ena vanua vakaturaga o Caumatalevu. Ka totoka na talanoa keitou buli, dabe toka, da lai gunuva tu na kena wai ni vanua, da tovolea na kena ika, na kena sasalu. Da gunu wai tiki tale toka ga e wai ni tou veisokayaki toka. Sa dina. Ka dua na vakanananu levu e a cabe mai kina sa i koya na bibi se na bolebole levu e tiko ena veikoro, na koro e va o ratou qo. Na kena maroroi na tabu, dina, matai ya, vata kei na kena ikarua, na kena dredre ni kena, na kena sa butukuci. Tiko vakayauyau na nodra iyau, iyawai, e. Levu na qoli butako vakaraitaki tiko e yaco tiko na bogi. Sa dina. Kila sa, ena vica na veitalanoa na vatavata ni qoli vakamatau ena veigauna sa oti. Da sa kila vinaka na revurevu ni qoli bogi. Na veika kece vakayacora, rawa ni vakayacora ena noda iqoliqoli ka marau ni rawa ni mai tomana tale ga turaga naita o Leitia. Na veitalanoa oqo baleta ni kena dau sara a veiqaravi tale ga mai ena vualiku, nona se tiko na wawa fa. Au kila na levu sara na ka rawa ni wasea vei kedatou me veisemati se veiwekanitaka na veika kece ratou na rogoca tiko ena yakavi edaidai. Sa dina. Vinaka vakalevu sara, Leitia Tamata, ena vuku ni ulutaga e toka oqo, na revurevu ni qoli bogi kei na qoli butako. Na nomuni rai kei na nomuni vakatotomi, na nomuni vakasokomuna na veitukutuku eso ena vuku ni ulutaga bibi, au kila ni bibi sara na ulutaga oqo, e tara vakalevu na vanua, tara tale ga vakalevu na iqoliqoli. Rawa ni vakamacala mada ena vuku ni tikina oqo. Vakalevu naita. Qoli butako, e. Dua na kena vakadewa tale ga e tukuni tiko vaqo na qoli ka tabu vakalawa, e. Mai vei ulutaga me datou sereka mada ga vakalailai na qoli butako. Kevaka da kauta levu na qoli, vo sara tu ga na butako, e. Da kila vinaka tu vei keda taucoko da na vakarorogo tiko beka mai, da dau rogoca tiko na ulutaga na qoli butako. E sega ni ulutaga vou vei keda na butako, da dau rogoca ena veisiga tabu ena noda veikorokoro na ulutaga ni butako. Ia ni da sirova ena vuku ni sasaga ni mamaroroi na qoli e tabu vakalawa, e rua na ka e tiko kina, e tiko kina na noda rawa ni raica na laiseni. So vei keda da kila vinaka tu sa vakalaiseni. So vei keda se bera beka tiko ni vakalaiseni. Ni da tiko na ulutaga ni laiseni, e tiko tale ga ena loma ni, kevaka vei keda na vakalaiseni na dua na iqoliqoli, e tiko ena loma ni laiseni ya na, e vakatokai tu na vosa vakaperitania na condition, se na ivola tara ena vuku ni qoliqoli ni qoli saka tiko kina. E tabu beka tiko kina na veimataqali ika sa vakamatatataki tu ena ivola tara ni nomuni na lai qoli tiko dua na qoliqoli. So beka levu, vuqa vei na noda veiqoliqoli era sa vakatatabu tiko. Marine Protected Area se MPA, e. Sa qai tiko tale na ruku ni ulutaga ni qoli butako na noda qoli levu tiko na ika vata na sasalu, koya vakatabai tiko vakamatanitu, e. Da rogoca tiko mai na vica na yabaki sa oti qo na kalia, na varivoce, sa da mai leqataka tiko qo rau na ika qo na kawakawa vata na donu. Sa muria tiko mai na gauna dredre da lako curuma tiko. Au na veitikina toka ga i kea na vuku ni ulutaga na qoli butako me da rawa ni vakasamataka vakabibi. Ni tiko sara ga e loma na ulutaga ya ni da cala tiko, e, vei keda na, sa matau tiko beka vei keda na vakayagataka na iwalewale qo me da butako tiko na veiqoliqoli. Sa da na qai, tou na qai lako curuma tiko ena loma ni veitalanoa oqo e vica na veika ena kauta mai na qoli butako. Vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na wekada ni vakarorogo tu mai noda vulagi tiko, Maciu Bulaitamana, vakakina vei Laitia Tamata. Ena wase ni gauna ni qoli vakamatau sa noda laveti rawa vaka kina na talevoni. Rawa mo ni na vakalaica mai kina na nomuni iVakatataro, se o ni via vakaraitaka e dua na tikina ena vuku ni ulutaga edatou tabasoya toka ena siga levu nikua, na qoli butako kei na revurevu ni qoli bogi. Ia, na itotogi. Au kila ni ratou sega ni tiko na ministry ni qoliqoli. Vakacaca mada ga mataqali. E bibi tiko na itotogi e soli vua e dua e qoli butako ka sa tobo mai, se mamada tiko ga na gauna oqo? Ia, vinaka, na gauna oqo na sa qai, na kila na vuku ni noda iqoliqoli, sa qai tauyavu tiko na kena tabana vei na tabacakacaka ni qoliqoli na yacadratou tiko na Inshore Fisheries Management Division. Ratou veiqaravi vakatabakidua ena loma ni noda veiqoliqoli. Ratou sa qai tauyavutaka tale tiko ga na nodratou matalawalawa ni veiqaravi ena vuku ni kena vakayagataki na lawa. Yacadratou tiko na enforcement officers, vei keda na dau volivolitaki beka na makete, se vei keda na dau walewale ko na makete ni ika, da na dau raici ira tiko era dau wavu tiko yani. Ra dau cekitaka tiko na ivakarau ni ika, ra dau lai wasea tiko yani na vica na lawa sa tiko. Na gauna oqo, ena vuku ni kena tau tiko na lawa ni qoli butako, e via dua sara toka na iwalewale ni veiqaravi balavu toka, e baleta ni gadrevi vakalevu kina ivakadinadina ni koya e butako, dau qaravi kina na vuli ni ovisa ni qoliqoli. Ra dau vakararamataki ka ra vakatavulici ena veivakadinadina me ra vasokumuna, me rawa ni kau yani kina i vei na ovisa se na mataveilewai, e rawa ni na qaravi na vakadinadina vata na itukutuku e kau tiko yani. Vakaoqo kina ena vuku ni ulutaga ni volavola, na vakasokumu ni itukutuku ni vakadinadina se ka vou tiko vei keda. Ia sa tekivu rawa tiko ka nanumi tiko na vica na yabaki sa toka oqo e liu, na via matata vinaka sara mai na kena veiqaravi. Vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada ni vakarorogo tu mai. Kila ni tiko na vakadinadina, raica ni toqo na turaga ni koro mai Yaro, eda na qai rogoca tiko yani na nodra itukutuku mai kea, vakakina vei Simoni Vosa Balavu, mai Korotubu, Sasa, Macuata. Ena vuku ni veika eratou vakadinadinataka tiko, ni veika eratou lako curuma me baleta na ulutaga edatou veitalanoa saka tiko kina ena gauna oqo. Ia, mataqali, ena nomudou vakasokomuni tukutuku ena vuku ni kila ni sa gauna oqo se vakatabui tiko ga na kena qolivi tiko na donu kei na kawakawa. Koya vei iratou na wekada mai Caumatalevu ena vuku ni vakatatabu oqo. E dau lai qarava tale ga na vuku ni veivakararamataki vei iratou ena vuku ni rua na ika oqo. Io, mataqali, o kila na loma ni na bolebole levu ga keitou kauta tiko vei iratou na va na koro. Ena keitou sikova ena loma ni na macawa sa oti. Sa i koya na maroroi tiko ga na yalayala. Vei ni da na sega ni qoliva se da na kania na ika e rua oqo. Kila baleta ni tekivu na vula sa oti sa mai dolava tale na matanitu na kena qolivi na rua na ika rua oqo. Vakatabaki tiko ga na vakanananu ni da se sotava tiko na gauna dredre. Ka vakanananu kina na valenivolavola ni Prime Minister me bau dolavi tale mada, me bau vakamamadataka tale ga na dredre da cavu kalawa tu mai kina oqo na matalevu na COVID. Io, sega ni vakuwai kina na vunau se na mona turaga, na tukutuku e vinakata tiko me vakatetete tiko ga na Sea Change baleta na 5G movement. Sa i koya me da taura ga na yalayala, ka da yalayala kina dua na gauna, me da kakua mada ga ni kania se me da vakayagataka na ika rua oqo. Io, kila dua na ka keitou lai rogo tale ga mai vei ira na veikoro keitou sikova ena macawa sa oti. Sa i koya na nodra raica sara tiko ga mai ni sa yali tiko ni vakayauyau e rua na ika rua oqo vua na nodra vanua ni qoli. So vei ira sa ra taura ga na yalayala ya, sa ra vakatatabutaka ga vakavanua, so ra dau qoli, sa ra nanuma ga me ra kakua ni qoliva mada ga. Me ra raica me vakasukai lesu tale ga. Dua na talanoa keitou lai rogo tiko mai Kavewa, ni ratou sa vakatabuya. Dua na gauna ratou mai vakatabuya. Se bera ni na vakatatabuya ni matanitu, ratou nanuma me ratou vakatovolea na 2007. Na nodrau talanoa tiko o Mosi Time, na dau ni vanua mai Kavewa. Ratou sa raica ni sa yali ni vakayauyau, ratou sa qai nanuma me ratou bau vakatatabutaka. Tolu na yabaki ratou vakatatabutaka ya, ra qai lai raica ni sa lesu tale mai na ika rua. Ia, o koya ga na ka keitou se vunauca tiko na gauna oqo, na bibi ni noda maroroya vei keda na noda qoli. Da raica tiko na noda iqoliqoli, vaka kina na taukei ni qoliqoli. Au kila voli kina tale tiko na tukutuku ya. Me da maroroya mada ga, levu me ra vakavakawa mada ga na vula, na loma ni vica na vula sa toka matada oqo, me qai da na levu tale, da na vakayagataka ni na daku ya. Ia, ka bibi sara tiko ena ulutaga edatou veitalanoa tiko kina oqo na kena maroroi ga na noda iqoliqoli. Kila ni cava sara mada na vuna e sa dau qaravi tu ga kina vakalevu na qoli bo? Liti e tama, e turaga naita. Na kena dau qaravi tiko na qoli bogi se na qoli butako. E cava sara mada na vuna e sa da dau taleitaka tu ga vakalevu me da dau qoli tu ga ena bogi? Na revurevu ni veika ena rawa ni kauta mai. Io, vinaka naita, au oga ni matata vinaka sara tiko na qoli na bogi, me da vakatautauvatataka na qoli na siga, e sega soti sara ni levu na igu da vakayagataka kina. Na ika sega sara ni ra veigoleyaki vakalevu. Levu vei ira na noda veimataqali ika lelevu ga na ra moce sara tu ga. Lako yani, katoa vinaka mai na lewe ni noke. Vakabauta koya na dua na vuna levu da dau taleitaka kina na kava na qoli bogi. Mai na qoli tiko na siga. Ia, ni vakabauta sa da rogoca tiko mai na vica na kena vakamacala ni liu, ni keda sega ni vakatulewataka vakamatau, sa na raica na kena revurevu, sa na tekivu vakila tiko sa lilia mai na nodra iwiliwili vata na kedra ivakarau. Ia, e dua na ka rawa ni caka ena vuku ni qoli bogi, so beka vei keda na noda veiqoliqoli sa vakatabuya. Na qoli bogi, so beka vei keda se da cakava tu ga. Na rawa vei keda me da sa rawa mada ni vakatulewataka na kedra ivakarau. Da biuta mada ga o ira na ka lalai me sa ra bau matua mai. Solia vei ira na gauna me ra matua, me ra vakatubu kawa. Na qai rawa vei keda. E baleta ni matata vinaka, e rawa ni da digidigi ni da qoli bogi. E rawa tale ga vei keda me da qoli vana ga na kena. Eda raica sa bau vakarau lelevu toka, e. Vinaka vakalevu sara. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na wekada mai Caumatalevu, kila ni ra vakarorogo sara tu mai qo ratou na wekaqu mai kea. Ena koro Yaro, vakakina mai Kavewa. Dou bula vinaka tale ga na wekada mai Lakeba, ena loma ni tikina o Namuka. Era vakarorogo tale tu ga mai ena siga levu edaidai. Ia, mataqali, ena vuku tu ga ni ulutaga edatou tara tiko qo. Au kila ni era vo sara tu ni vakalevu na turaga ni koro. Ka ra vakaraitaka tiko ni o koya o turaga ni koro, na luvena kei na makubuna, ratou na saga vakaukauwa sara me ratou maroroya na nodratou iqoliqoli. Ia meda na vakarorogo mada yani ena nodra itukutuku, ka na rawa ni veivuke tu vei keda na lewe ni vanua eda vakarorogo tu mai ena siga levu edaidai. Na koro Yaro ena tikina o Macuata ena sa tale ga. Na koro Yaro e tu ena loma ni yanuyanu o Kia. Ka na neimami vurevure ni lavo se koya sara ga na oi. Koya e qaravi kina na lotu, matanitu, na vanua, na vuvale. Koya keimami bula tiko kina na loma ni koro ya. Io, na veivakararamataki baleta na kena qolivi na neimami qoliqoli e sa doro balavu. Keimami sa vulica mai. Vica na vata na vei NGOs era lako mai. Tabana ni matanitu vei iratou na fisheries. Nona keimami mai vakararamataki tiko ga ena vuku ni dua na kena qolivi vakamatau na ika, na salu. Kena ikarua na kena vakatabui na ika ko e dodonu ni vakatabui. Na kena ikatolu, oya na kena maroroi kei na nodrau vulici na ovisa ni qoliqoli me baleta na kena maroroi na qoliqoli. Na dredre levu taudua keimami sotava tiko na koro qo Yaro. Vaka keimami sa raica ni sa vaka me drava mai na iqoli. Vaka me drava. Na ka keimami dau rauta tiko na gauna qo sa vaka me sega. Koya na gauna keimami vakataka, keimami lai qoli kina. Liu dau dua, rua na aua, qo sa dua na siga, mani yaco tale me bogi. Ka dua na bolebole levu ya na kena sa yaco tiko na qoli butako. Na qoli butako na nuku. E yaco tiko na bogi. Ni da kila ni yaco na butako, da kila vinaka, da sega ni kila na gauna era vagataka. Na gauna ni noda moce, ra lako mai, ra mai butako kina. Na gauna ni draki vinaka, gauna ni draki ca sa tautauvata. Ka sa vaka e kauta mai vei keimami na rere. Vaka mada ga vei ira na neimami marama. E keimami qai lai tiko na bogi, vaka me ra sa rere ni lako. Baleta e sa yaco tiko na veitaratara na kena yaco na qoli butako. Se nomu butako. Vata lai mataka nikua. Na nodatou veitalanoa tu qo. Rogo i na so na waqa ni lako. E, o ira na qoli butako na bogi. Ia, ena nodra itukutuku na turaga ni koro mai Yaro. Da vakavinavinaka kina vakalevu na itukutuku ya eda rogoca tiko. Dua na tikina e vakaraitaka tiko na turaga ni koro o Kemueli Lautiki. Na kena sa tekivu me butakoci tu ga na nodratou iqoliqoli. Tou na uca, se draki vinaka, siga se bogi, ratou sega ni kila tu na gauna e dau butakoci tu kina na nodratou iqoliqoli. Ka dua na tikina e na laki vakavuna sara ga na kei na takivi yaga na nodratou dau lako me ratou dau lai qoli. Uasivi na kena rawati mai na kakana. Vakabauta ni vakasoqo ni tukutuku dou sa kumuna mai turaga mataqali. Vakabauta na bibi ni tukutuku era vakaraitaka tiko na turaga ni koro mai Yava. Levu era vakadinadinataka tale tu ga na veikoro eso ena loma ni tikina, na vu ni vakadidike ni qoli butako kei na revurevu ni qoli bogi. Io, mataqali, au kila ni sega ni vakuwai kina na vo ni koro keitou sikova. Dua na bulabula levu tiko vei ira na kena yadravi. Ni sa rui rabailevu, kila tiko turaga naita na vanua oqo. Tiko yadravi tale kina rabailevu. Qai dredre na kena me ra lakovi ena bogi. Dua na bulabula levu tiko na talanoa ratou talanoataka tiko ratou na turaga tau, sa i koya era na mai qoli butako tiko. Na iyaragi ra vakayagataka sa visivi sara ga me tiki ira na tiko na koro. Sa dina. Ijini ko cici na bogi, sega soti ni rogo levu. Tu na kena iyaragi na, me yacova sara au kila na qai vakamacala tale tiko ga kina o turaga ni koro. Sa tiko dua na, yacana, au qai lai rogo toka mai vei ira na shark band. Kena ibalebale ni o qoli bogi toka, ni cariba toka na vakatoka na kaloko ra kaya tiko. E yawa kei iko tiko mai na qio. Sa dina. O nunu toka ira o vana toka. Na qio sega ni voleka tiko mai. Sa qai dua na ka levu. So na mataqali iyaragi sa tu vei ira na, ira na qoli tu qo, e. Ko koya ko visivi sara ga, e. Na, ko ira na mai qoli, vata kei ratou na veimaroroi tiko nodratou qoliqoli. Na nodratou iyaragi ni tatoqa mai ke lailai sara mai, mai vei ira na mai qoli tiko. Ka dua keitou na inaki levu tale ga ni keitou siko koro na macawa sa oti, sa koya me keitou kauti ira na dau voli tukutuku. Keitou vakavinavinaka vakalevu ni ra sema tale tiko mai ratou na valenivolavola ni FBC mai na Vualiku. Dina. Keitou lako vata tiko i Jo. Jo. Veitaba tale tiko ga o koya, ra vakasoqo tukutuku vata tiko. Na inaki levu ga sa koya me keitou vakatetei na talanoa, na dredre ra sotava tiko. Sa rui levu na gauna na veitalanoataka na veika kece e sega soti ni vukea na vanua, me baleta ira, me baleti ira na tiko mai wai, na ka ra vakararavi wai. Ka keitou nanuma me keitou kauti ira tale toka na dau vola tukutuku me ra talanoataka na veika kece. Tou mai veitalanoataka tiko na yakavi edai me kila e vuravura, me kila tale ga o ira na noda, ira na veiliutaki na noda vanua. Ka dina. Ka kila me ra kauwai kina. Vakaraitaka tiko turaga ni kila vei iratou na veikoro keitou sikova oqo ni e veivatu na vanua ra tiko kina. Ka dina. Kena ibalebale sega na tiki ni qele bera na teitei kina. Qo. Era sa vakararavi ga vakadua ena iqoli kune. Kevaka sa sega ni ra dredre na qolivi o ira se me ra maroroya na nodra ia waiwai. Sa qai dredre sara vakalevu. E vei tale na vanua me ra qai vakararavi kina. Ena bula ni veisiga, e. E dua tale ga na tikina, turaga naita, era vakaraitaka tiko ni sa vaka era qaseqase tale ga era dau lai qoli butako. Gauna era moce kina era qai gole yani. Kena ikarua na iyaragi tale ga ni qoli, sa vakadaubula. Rawa ni vakavuna sara ga me na nodatou ulutaga tiko na qoli vakamatau. Vakavuna sara ga me sa na vakasabusabutaki na iqoliqoli. Kena sagai tale ga me ra sa na mate yani na noda veicakau. Ena vuku ni iyaragi era sa tu qo, e. Se cava na nomuni rai ena vuku ni tikina? Io, na dina vinaka na ka ni vakaraitaka tiko turaga naita. Vei keda tamada i Viti, e 385 na wiliwili ni qoliqoli. Ena noda veitikina, noda veiyavusa. Ena veiuciwai e 25 na noda iqoliqoli ena uciwai. Vei qo mai na dua na vakadidike e qaravi na 2019. Na nodatou iqoliqoli e vurevure tiko ni bula, e cakacakataki vei rau toka ni 300,000 na lewe ni vanua. Sa dina. Era vakararavi vakatabakidua sara tu ga ki na nodra iqoliqoli. Vakayabaki, au vakabauta sa na veioti beka qo e 20 ki na 30 na yabaki. 20 na yabaki na kena veitalanoataki tu na ulutaga qo na qoli butako. Veitalanoataki ena bose ni yasana, bose ni yasana, bose ni tikina, bose vakoro, so na noda veikorokoro e tiko na kena komiti ni qoliqoli, komiti ni yaubula. Vaka sa ra oca mai na saga tiko me ra maroroya na nodra qoliqoli. Ena ulutaga mai vei keda na me maroroya tiko na noda iqoliqoli. Ia, e dua na ka meda kua ni guilecava na o ira na nodra yasana, ko ira era qarava tiko na cakacaka na qoli butako. Ia, au vakabauta ni so vei keda da vakarorogo sara toka ga mai na siga levu vinaka nikua. Da rawa ni kaya ni da saga tale tu ga na noda vuvale, da saga beka tale tu ga na kena qaravi tiko na nodra vuli na luveda, da saga beka tale tu ga na noda dui oga. Ia, e dua na ka sa vakaraitaka tiko mai na turaga ni koro mai Yaro, ena vakaturaga mai kea, ia na nodra iyaubula. E matata vinaka tu vei keda na noda veiwekani vakataukei, e solia vei ira na Kalou na nodra iyaubula. O keda tale ga vei keda na qarava tiko na cakacaka oqo, e tiko tale ga na noda iyau. Tiko na koro da cavutu mai kina, e tiko na kena iqoliqoli. Sa na rawa tale ga vei keda meda na gole mada ga ki na noda iqoliqoli. Da lai saga na kena laiseni baleta na vuku ni kena volitaki. Au vakabauta ira kece na da vakarorogo tiko, da qarava tiko na qoli butako, da gole sara tiko yani Vanua Levu, da gole sara tiko yani Lau. So na balavu ni vanua e ciciva tiko e vakadomobula. Ia. Au sa via vosa doudou na siga levu vinaka nikua ni ena, ni mada ga sa se bera sara ni qase. Qo e dua na ka au sa vulica ena bula na dela ni vuravura qo, na ka kece da cakava ena caka lesu tale mai vei keda. E must, ke calati keda. Ia, da nanumi ira na luveda, da nanumi ira na makubuda. Kevaka sa da lai kauta tiko mai na kedra o ira na kena nodra na iqoliqoli, kauta tiko mai na nodra vuravura ni lavo, nodra vuravura ni bula, me vuli kina na luvedra. Da qai mai vagataka tiko vei keda i vale, e sa veicalati. Sa veicalati. Veicalati. O vosa doudou tiko na baleta ni tukuni tiko na ulutaga qo sa veitalanoataki vakayabaki. Ia, na yaga me da veitalanoa vakadodonu, vakasavasava, vavinaka. Kevaka da kila tiko ni da qarava tiko na cakacaka qo, ia da raici keda ga, da nanumi ira na taukei ni qoliqoli. Tiko na noda iqoliqoli. Da rawa, da sa cavuta i liu ya, e 385 na iqoliqoli ena waitui, 25 na iqoliqoli ena veiuciwai. Sa dina. Na tikina o ni vakaraitaka tiko e yavu vinaka. Radio Fiji One na Domoiviti, ena wase ni gauna tiko ni qoli vakamatau, noda vulagi tiko Maciu Mulaitama, vakakina vei Litia Tamata. Da vakavinavinaka kina vakalevu ni veika eso keitou sa mai tamusuka toka ena siga levu edaidai, na vakavure vakasama sara toka vei keda. Ena qai dua na mai tale tu ga na gauna ni vakasigalevu, so ra se qai vakasigalevu toka ni siga levu nikua. Ia da rogoca tale mada na nodra itukutuku na turaga ni koro mai Yaro ena siga levu edaidai. Noqu veilewai na ka baleta na noqu bula. Baleta ya na veitaratara. Na kena sega ni vakamuri vinaka na lawa kei na kena sega ni vakavulici vakavinaka o ira na ovisa ni qoliqoli. Me vakatauvatani kei ira na ovisa me tolu na vula, o me tolu ga na siga ra vakavulica na ovisa ni qoliqoli. Koya na malumalumu e tiko ni nodra itukutuku kece na sega ni vakadonui mai na mataveilewai baleta ni lailai na vakadinadina era sega ni vulica. Koya au a yaco kina na veilewai baleti au ena vuku ni veitaratara. Yaco kina me tau ni totogi, me rua na yabaki valeniveivesu. Ia na kena mosi tiko vei au kei ira na lewe ni yanuyanu qo, na kena sa qolivi ka vakacacana tiko na neimami qoliqoli. Io, na qoliqoli qo e va tiko na tikina eratou taukena tiko na qoliqoli tokovata. Na tikina o Mali, tikina o Sasa, tikina o Macuata, tikina o Dreketi, kei na yavusa o Nabekavu mai Dreketi. Ia keimami taukena tiko na iqoliqoli qo. Qai na koro na yanuyanu qo kea, na kena koya e qoliqoli wili na qoliqoli o Macuata. Koya na dredre levu e tiko ni ra qoliqoli cokovata tiko. Ia e dua na qoliqoli. Na kena sega ni keimami sa vuli rawa mai na ovisa ni qoliqoli. E o tevu vuli mai na 2009. Se ka va noqu vuli na vosa qoliqoli. Mai na 2009. E yaco e dua na vuli, mai na koro na Duri. E yaco na ikarua ni vuli mai Ligaulevu na ko na Nomali. Ikatolu ni vuli ena koro Yaro, na Nonokia. Se ka va ni vuli au lako kina oqo ena koro Wailevu, Labasa. Ka au kila ni se ka va noqu vuli oqo. Na malumalumu levu ni tiko, na bolebole. Oya na nodra vakaragitaki na ovisa ni qoliqoli. Na waqa, na cina, na vanua ni yadrayadravi se watch tower. Koya me vakaragitaki kina na ovisa ni qoliqoli. Dua na tikina vei kemudrau na noda vulagi e rau vakaraitaka tiko ni veika ena tara se na revurevu ni qoli butako ena laki vakavuna tale ga na mavoa, na leqa. Dua e vakadinadinataka tiko ni sa bau laki curu tale ga ena vanua ni veivakarautaki me rua na yabaki. Ya na kena mosimosi. E tara na vuvale, na tara mada na noda qoliqoli, e tara tale ga kina na noda vuvale. Se cava na nomuni vakasama, se na nomuni rai, nomuni tikina mataqali? Ia, dina sara, mataqali, kila vei turaga, nona talanoa tiko vei keitou. Dua na ka sa mosita vakalevu na yalona ni sega na iyaragi ni veiqaravi. Me bau tabonaka mada ga na leqa levu era sotava tiko, e. Me vaka vakaraitaka oti, au sa vakaraitaka oti na ira mai qoli butako tiko sa duatani sara na ivakatagedegede ni sa ra tiko sara i cake na iyaragi tiko vei ira. Veisivi sara ga vakalevu tiko. Ni ra gole tiko mai na nodra vakasama. E rawa mai na ka me ra kauta mai, kevaka ra mani tobo, qo na ka me ra cakava tale. Ira sa lai tiko sara i ke na nodra vakasama. Oti ya qai me vaka na rai o turaga, ni sega soti ni kaukauwa na lawa me vukea. Na nona rai o turaga, kila ni tiko na vakamacala. Keitou lako tale tiko ga vata kei na tabana ni qoliqoli. Na ni tu ni vakaramataki. Salavata tiko na ilakolako na macawa sa oti. Ka sa ia sara tiko na veivakaramataki na ta tikina oya, e. Dua na ka vakaraitaka tiko o turaga naita. Dua na ibolebole levu sa i koya na kena volai, na kena volai tukutukutaki. Tukutukutaki na leqa e sotavi. Koya ratou nanuma tiko ratou na tabana ni qoliqoli ni wasei tiko na macawa sa oti. Ni sa ra vakoya ira na, ira digitaki e nomuni vanua. Me ra lai vuli ena tabana ni ovisa ni qoliqoli. Me ra kila, me ra rawa tale ni ra vola. Ko dua na ka e leqa kina o turaga. Tukuna o koya ni sa yaco na katakata, na katakata i wai, yaco na veitaratara. Qai sega dua na kena vakadinadina me volai ni qo na ka e yaco. Na ka e yaco, dina. Koya lai leqa tiko i valeniveilewai, levu na kisi lai sega soti ni lai vakavotukana na sasaga. Baleta ni sega ni kilai vinaka tale tiko ga na tutu ni veika kece. Ena ka ra kaya tiko, e. Ni kena me rawa ni koto e dua vakalawa, e. Au kila ni vakamacala kina o naita, io, o koya na bolebole levu tiko vei iratou na, vei ira na tiko mai vanua. Sa i koya na kena, na veivakararamataki levu se tiko i vei na nodra kaukauwa ena vuku ni kena veivesu me maroroi na nodra iqoliqoli. Naita, dua na ka bibi me ra vakayagataki vakavinaka vei ira na ovisa ni qoliqoli. Sega wale ga ni vakasama, veika tale ga me ra vola, na itukutuku matailalai taucoko. Se cava na nomuni rai, nomuni tikina? Io, baleta na itukutuku wale ga ena vakavuna me rogoci na kisi. E dina ni ka vo tiko vei na, noda tiko na dela ni yavu na vola na itukutuku. Ia, e tiki tiko ni veiqaravi ena noda saga meda maroroi na noda iqoliqoli. A yaga meda na vulica yani meda kila, meda rawa ni cakacakataka tiko kina na kena maroroi tiko na noda iqoliqoli. Ia, vakavinavinaka sara tiko vakalevu, eda na vakarorogo tale mada yani vei Simone Vosabalavu, oqo ena koro, Korotubu, Sasa, Macuata. Ena veika e vakadinadinataka tiko na vu ni ulutaga eda tou veitalanoa saka tiko kina, e. Lako mai ni bogi, na veicakau kece e lako qo. O ira gauna cava ga? Na veilako mai. E lako mai. 12 ni bogi se gauna cava ga. Dina mate. Era lako mai. Baleta ni nodra network sa tu sara i liu. Ni caka na yadrayadravi, o ira sa kila. Me qai yali mai na waqa ni fisheries kei na waqa ni ovisa. Ratou sa, era sa kila. Ko e dua na operation sa lako. Ra bese lako mai. Na nodra talevoni, na kena veika era vakayagataka. Sa keimami qo, keimami qai sarasara tale vei. Dua mada ga qo na ka baleta na shark bait. Ko e sega tu keimami kila, keimami kila tale vei. Na shark bait. E vaka tu ga na kaloko qo. O koya, e vica na mita na qio. Na qio na yanuyanu qo sa sivia. Sivia na qio. Ko era sa vakataka na bula. Sega ni dua e voleka kina na bula, baleta ni sa tu vei ira na shark bait. Au tukuna tiko mada vakaitavi. Na iyaragi e tu vei ira sa na noqu kerekere ga vei ira na dau nomu bogi, nomu butaka. Ni da raica na yanuyanu qo, koya sa koya qo, e vaka. Dua ga na ivurevure ni bula ena yanuyanu kea, so tu na wai. Sa kerekere ka vakamamasu ni baleta na liga ni lawa e nomu tu. Ena kati kemuni. Kerekere ni nanuma na yanuyanu kea. Kerekere ni karua ni nanuma tale ga na nomuni bula. Nanuma tale ga na nomuni bula. Baleta o yau na noqu ovisa ni qoliqoli, au na kila o yau. O ira na lewe ni koro era na sega ni kila, baleta o ira e dua na ka bibi tiko vei ira na nodra iqoliqoli. Na vanua era tiko kina nodra bula ena veisiga. Ia, da rogoca tale tiko ga na itukutuku, kila ni kemudrau na itokani. Mataqali, e dua na itukutuku ni sa wasei oti. Se koya tiko ya na shark bait, ne? E vou sara tu vei keda, vaka kina vei ira na wekada era vakarorogo tu mai. Ia, vei ira na dau qoli butako tiko, qo e sa iyaragi tu dei tu vei ira. Ka sa totolo tale ga, era vakayagataka tale tu ga na talevoni. Me vaka era vakaraitaka tiko ya, dua na ka nodra vakadidike rawa. Era sa tekivu vakadidike rawa ni bera ni ra gole kei na dua na cakau me ra laki qoli kina. Sa vakadobula sara na veika e sa yaco tiko na gauna oqo. Ni sa lako tale ga na iyaragi vovou era sa kauta tale tiko ga mai. Ia, ena nomudou veisiko tiko turaga mataqali kei na veivakararamataki dou qarava tiko. Au kila ni levu era sa soli vakadinadina tiko ena veika e yaco, e sega tiko ga ni se volai. E vakamatata e dua na kena itukutuku ni yaco na veilewai, e dua na vanua ena malumalumu tiko kina ni sega tiko na vakadinadina, e. Ia, au kila ni dou sa via kauta wavoki tale tu ga na nomudou, na ka e vakatokai tiko na ivola dusidusi. Ni 4FJ, tu tale ga na kena app na talevoni, dou sa veivakararamataki tiko kina. Se vakacava na nodra ivakarau, nodra ciqoma na lewe ni vanua vakaturaga o Caumatalevu, uasivi ena yanuyanu kea. Io, au kila ni vaka na koro keitou sikova mataqali, au kila keitou rawa ni raica ena loma ni vale vakavanua se na vale ni soqo na kena waqawaqa na cina, e. Na ni vakanananu, e. Levu na ka keitou sa wasea tiko qo, sega ni dua na ka vou. Se ra vakarautaka makawa sara tu ira na noda qase. Na inaki levu ga ni vakanananu ni kena mai wasei ni lavelave se ni dusidusi. Keitou kauta wavoki tale tiko ga, sa i koya me da, me bucini tale mada se me vakasucumi tale dua na bula ni kauwai. Kauwai, dina. Sa i koya sara ga, e. Vei ratou mai kea, ratou kaya na dua na ka ratou kauwaitaka ni sa yali tikina vakayauyau na veika kece, na ika, na sasalu, na ratou iqoliqoli. Io, e sa sega ni ratou cakava rawa kina dua na ka, baleta ni sa qoli butako tu ga. Ratou vakatabuya, ratou sega ni yadrava rawa. Vei mai Kaveyawa, mai Lakeba. O keitou marautaka vakalevu ni mai Lakeba. Keitou qai nadaka mai na siga Vakaraubuka. Dola na tabu ni yabaki tolu. Sa dina. Ena koro Lakeba. Sa ra kila, sa ratou se qai dolava ga, ratou nanuma Me ratou waraki iratou tu na tabana ni qoliqoli. Me ratou mai dolava nodratou tabu, macawa vica beka ga ratou na dolava, sogo tale. Io, mai Lakeba e sega ni vaka mai kea, o ratou rawa ni yadrava toka, dina ni sa ra kaya tiko ni butakoci tiko ga ena bogi. Se so ra raica tiko ni sa vakavotukana tiko na tabu era vakayacora tiko. Ka salamuria vata tiko ga na vakanananu levu ni dusidusi ko vakarautaki. Na veivakararamataki a tu ena noda vanua. Sa ra dua na lavelave, kila sa na vakanananu levu se na nuinui e tiko me sa vakavurea tale na veitalanoa vakamatavuvale, vakavanua, me rawa ni yaco tale e dua na vakanananu ni kena cavukalawataki yani e dua na veisau me yadravi kina se me maroroi kina nodra iqoliqoli baleti ira na muri tiko mai. Kila ni keitou marautaka vakalevu. Io, kevaka. Io. Au vakaraica toka na noqu kea e yawa sara tiko mai tauni. Ia, na veivale era toka kina, da kurabuitaka sara vakalevu na totoka ni nodra tikotiko. Na itikotiko era tara tu ga mai ena veika ga era rawati mai ena iqoliqoli. Kena ibalebale, au rogoca toka turaga naita na nodra sa mositi ira toka na turaga ni koro na itukutuku oya, mera nanumi tiko, mera nanumi baleta ni vanua veivatu. Sega na kena tiki ni qele, era sa vakararavi tiko ga ena iqoliqoli. E cava dua na nomuni tukutuku ena vuku ni tikina kei na nomuni veivakananumi tale tiko vei ira na wekada era dau nunu bogi tiko se ra dau laki qoli vutako tiko ena veicakau kece sara, me vaka ni sa cavuta toka 300 vakacaca na noda iqoliqoli ena veiyasana e 14 na noda vanua. Ia, vinaka ni veimatata tiko vei kedatou na veitalanoa tiko qo, vei so beka na vakarorogo tiko mai, tiko na kauwai, e. Sega wale ga ena vuku ni nodra sa lalai tiko mai na wiliwili vata na ivakarau ni ika. Vakauasivi tiko vei ira na nodra bula na wekada era vakararavi vakatabakidua kei na ika vata na sasalu me ivurevure ni bula, vurevure ni lavo, e. Sa na yaga vei keda na qarava tiko na cakacaka vakaqoli butako, meda raici keda, meda nanuma na cakacaka da cakava tiko. E dua tale ga na ka qo, dou na rogoca tiko ni au vakayagataka tiko na vosa vei keda, e. Meda kua ni biuti ira vakatikitiki na qarava tiko na cakacaka qo, e. Vei keda na veiqaravi vakaveiliutaki ena noda veikomiti, ena loma ni koro se tikina, da kua ni biuti ira vakatikitiki, da dreti ira tiko mai ena vuku ni veitalanoa ni mamaroroi. Me ra mai oka tiko na veika e gadrevi, me ra kilai ira vakai ira, baleta ni vuqa na qoli butako lako tiko, lako tiko ni Suva. E tiko na isema vei na vanua lai qaravi tiko na butako, dua beka ga na gone mai kea e kauta tiko ena matalakolako. Ia, keda da veisulutaka na itovo, da kilai keda vakai keda, da kila na noda koro, da kila na sala ni veiwekani, da saga me datou vakadeitaka tiko ena vuku i Viti ena siga ni mataka. Na uto ni veitalanoa oqo e sega ni tiko vei keda na bula tiko na gauna oqo. Na kena mana se na kena vakavotukanataki na ulutaga tou veitalanoa tiko oqo ena laurai vei ira na luveda, vei ira na makubuda. Yasana ruarua. Yasana vei keda na mamaroroi tiko. Yasana tale ga vei keda na qoli butako tiko. Tou na vakila ruarua na kena revurevu. Ka matata vinaka sara tiko vei keda vakadodonu sara na cava na kena revurevu, vinaka se ca. Sa noda tou tiko ga na kena digidigi, na kena vakatulewa, me da lomani ira na wekada me vaka sara ga da lomani keda. Vinaka vakalevu sara. Ni bera ni mai cava tu na nodatou veitalanoa ena siga levu nikua, mataqali, ena rawa ni vakalekaleka mada ga na ulutaga edatou veitalanoa tiko kina, na qoli butako kei na revurevu ni qoli bogi kei na veika tale e rai lutu, o ni sa vakasokumuna mai ena nomuni gole yani ki Caumatalevu. E dua na vakila kevaka dua na tukutuku veivakadeitaki. Sa tiko rawa vei iratou na wekadatou mai Caumatalevu. Vaka na koro tou veisuki, keitou veisuki kina, ni sa tiko na lalavaki me ra veisemati vaka na so na soqosoqo taudaku ni veiqaravi ni matanitu. Sa tiko na nodra kauwai ena na veika kece era sa cauraka tiko me baleta na kena maroroi nodra qoliqoli. Ka sa tiko na nuinui ni na vakavotukana vavinaka sara na sasaga ya, nodra vakayaraitaki vavinaka. Vaka kina na kena nodra yadrava vinaka kina na nodra iqoliqoli. Kila dua na bolebole me vaka kaya tiko o Turani, ni qoliqoli cokovata, dredre na kena, dredre, dina, na kena maroroi, ka sa tiko tale ga na inuinui vei ratou mai kea ni na rawa ni vakavure veitalanoa na veika kece ratou sa kauta cake tiko mai qo. Dina. Me rawa ni ke ka ratou vakanamaka e dua na veitalanoa vinaka ena kena vakayagataki e dua na lewe iwalewale me rawa ni maroroi kina nodra iqoliqoli. Iqoliqoli, dina. Vei ratou mai Lakeba, mai Kavewa, dua vata tale tiko ga na tukutuku oya. O ratou sa tiko na inuinui ni na rawa ni so tale ga na vurevure ni veivakarautaki se na alternative livelihoods. Dina. Ra kaya vakavalagi. Me rawa ni vukea na kena maroroi na nodra iqoliqoli ka sa tiko na nodratou ituvatuva, e. Dina. Vei ira, na ka levu au kila vei keitou na Sea Change. Dua na veiqaravi levu ga keitou rawa ni vakayacora, sa i koya na kena vakatetei na nodra itukutuku na bolebole era sotava tiko. Sa dina. Ka me rawa ni yaco dua na veisau ena vanua e rawa ni veivakarautaki kina, me rawa ni vukea na nodra, na veika kece, na dredre era sotava tiko o ira na taukei ni noda iqoliqoli. Ni ko dua na, Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara, mataqali. Turaga naita? Ia, na ka na via vakasuka yani vei keda na dau veiqaravi ena noda veikorokoro ena vuku ni kena maroroi tiko na noda yaubula. Vei kedatou na veikomiti na yaubula, komiti ni qoliqoli. Au via vakadeitaka tiko ga vei keda ena vuku ni noda veiqaravi, da kua ni da guce, da kua ni da yalolailai, ni vaka e dua tiko ga na iwalewale ni veiqaravi se na vakayabaki na kena lako tiko mai na qoli ni matako. Vakabauta da rogoca tiko vei na wekada mai Yaro, mai kea, ni ratou sa vala sara tiko vakaukauwa ena vukudratou, ena vuku ni nodra kawa ni veisiga ni mataka. Vaka tale ga kina vei keda da veiqaravi ena vuku ni matalalawa ni FLMMA se na Fiji Locally Managed Marine Area, vei keda na veikorokoro da sema veiwekani vakacakacaka vei na WWF se WCSA, Sea Change, tabana ni qoliqoli. Da kua ni guce, da vakaukauwa tiko mai, dina ni balavu tiko na ivalu, ia, se rawa tiko ga ni vakavotukana eso na sasaga. E vuqa sara vei ira na noda veiqaravi ena vuku ni tikina oqo, sa ra gole yani, sa ra qase, sa ra dau tu na nodra tatadra me baleti Viti. Ni na vakabulai Viti ga na nona yaubula. Kau na via vakadreta tiko ga yani vei keda da veiqaravi tiko ena vuku ni veiliutaki ni maroroi ni yaubula. Meda vakaukauwa tiko, da dina tiko ga ena noda itavi. Me rawa ni da gole yani ena vuravura oqo, ra bau dua toka na noda itukutuku vinaka, ra bau kaya toka na gone, oi, o koya beka na qase ya, a dau vunautaka, dau valataki keda tiko ena kena maroroi ni noda yaubula. Totoka. Na sa mai. Vinaka vakalevu sara. Ena veitalanoa tale ga qori sa na mai cava toka kina na gauna vakarautaki ni qoli vakamatau. Eda vakavinavinaka kina vakalevu ena isoqosoqo na Sea Change, ena ratou vakarautaka na ulutaga oqo ni qoli vakamatau. Vakakina na Locally Managed Marine Area Network International, na Pacific Community, na Pacific European Union Marine Partnership Program, kei na ratou veitokoni na European Union kei na matanitu o Sweden. Ena vuku ni kena biu vata vakamatau na gauna vakarautaki ni qoli vakamatau kei na ulutaga tiko na qoli butako kei na revurevu ni qoli bogi ena siga levu edaidai. Ena veitalanoa tale qori, vakavinavinaka vakalevu vei Maciu Bulaitamana, vakakina vei Naita, Naita Tamata, ena nodra solia tiko na nodra gauna, nodra bula, rau me rau mai veiraramataki tiko ena siga levu edaidai.